Share lou de. Gangnamei swan dau gang kha. Tingzin guang ding the, BYF guay ruina, lu swn chuina suanlou the. Seikum tingkum hei songster ruina sa bam tuang the. Now suanmei mung khatni program hei daic lang twna, lu album akhat hei pat hian nuh the twna sa bam tuang the, lu suan kai kamei sing tei. Kumna thuanc ku chang e, aniu tuang songster khatni president khatni BYF chabon guay ruina, Ravguangc nganv mak ge, Ravguangc ramzian twmei tuang lu tei suan chuina suanloumei, meic guay khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw kandiu tho twna kumna abian thangc rui kumna salou pi tuang the. Tau thu program hei mathangc tat kei datmei sw diu khou, sermon tei aniu tuang speaker, chakhwang swbiumei, Reverend Kagunnai Gangmei Pastor, kamei ruina katuang ding, saekmei dingmei kaganv guangna ta ni sw. Meic guayna ta, gaymei lay khou salou puni, Merry Christmas. Ravguangc rui suaihiam khatni katuang chuzaenghmei, guang ngana swna gangna pualoumei tuang suaihiam gaymei khatni chuzaenghmei tei meic guayna khou tiiloumei sw kandiu tho. BYF nunc ruina lu nuh gaymei suan chuina suanlou the. Scripture reader khatni invocation laa chuina laalou the. Baih baihmei kumna ta keyna bam puni di the. Kumna tau hei ni, zianmei ana nunc guay, kaniw khang kaganv sina tiilou mak nuh mak ge twna sa bam pi zaeng tina atuang pary ta khaloumei swna, na nunc guay, video liu kanu party tei nangniw tei guanglou tho. Nangniw tei guangna nangniw tuang activities tei gangna lialou khang zaenghuaymei tuang the. Kumna rik charukna chanei pu takmei tuang kum ngai aniu ta kei bammei lungc khou, Ravguangc rui nkhavlou zianlouna, kapaan kazanc khang lungcna tat bammei zianmei maansei nunc guay, ravpian ripian ruina aniu guang kariu tow dat ngam mak bammei, zauc paan gaymei ni kumna ariu tow datna bam e. Mi Ravguangc gaymei paan khou rui the, kumna zianmei, duan thangc kapaan thangc paan dui rui nuh makna tana ruina tat bammei, zianmei maansei nunc guay, kapaan kazanc tatna sei, aniu guangloumei bam khou, aniu kaikhunc khou, aniu kailuangc khou guanglouna bammei, zianmei maansei nunc guay tei ni Ravguangc zanc khou riuloumei tuang e. Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw kandiu o. Duina bam khwan sini aniu guay, mei tuang kaganv ngai cham bammei lungc khou, suaihiam gaymei, suaihiam kathan pumtan kathan Ravguangc ruina, meic guayna guang bammei khatni bam bammei zianmei maansei guay lungc khou tiiloumei sw kandiu o. Ntau hei, kum khou ding bammei lang hei atuang team the. Nagaland rui kaimei nunc e. Kumna kaniw zanc hei, ice ni mu ta the. Kumna tau thu kaniw tuang performance tei, kaniw ruina reymei swna atuang pary bu khou kumna ralou tu the. Kumna kaniw tuang lu gaymei khatni kaniw tuang action khou aniu guay para gaymei tei la khang meic guayna zauc chuina zauclou lou tho twna saloumei tuang the. I'm singing, I'm smiling, I'm happy, oh so happy. Can you feel Christmas in the air? Nzianmei nac nunc guay, neihla nina bammei ta howlouna mpeyna neihla e. Ana diu gaymei rui na kumna sa e. Kaganv tiilou kan the twna sini ai salou mak khou rui na, niam tingzin ni lam dam de hei. Kaulou thuan se ai kaganv tii puni twlou mak hei. Aniu tingzin ni lam dam de pa dai twna ni. Kum sa bam khou kaganv tiiloumei ta ting mau zin zu bam pung ni the twna. Kaganv hei kumna tiiloumei tuang the, nzianmei nac nunc guay ta. Lam chuyna lam bammei khang ta kumna thuan kummei dauhpui tuang the. Kumna thuan hei nangniw khang kadai swna alam nimei nunc khang tingmik kai paloupui tuang the. Thuan thu zingbangc tingzin ravkai nai mana tiilam puni the twmei hei meic guayna thaylou tho. Pui nunc ni nuh de, pu nunc ni nuh e, alau nunc ni nuh e, baro lam tang ni lam tang. Meic guayna competition di the, lam zinzuna tu lam nuh mak khe, point tiimei tuang lam lam tei lam kha. Chamdan gay la thau twmei hei meic guayna khou kumna, pari thau makmei hu khou kumna tithayloumei tuang the. Kaneimei khou KNF tuang gospel concert arammei tuang ground hei nai puni. Bam e, bammei tuang concert hei February date 8 khou pat kai kai puni e, mei khou hei gangna zauclou gay o, gospel concert hei arammei tuang ground khou hei kai kai puni e, mei hei meic guayna gangna kadam laalou o, ticket man hei 100 rupees, lupa 100 100 khang gangna zauclou o twna ticket hei zuanc panina bam the. Mi hei ni meic guayna khou gospel concert dina meic guayna gangna zauc chuyna zauclou khang tithayloumei tuang the. Khoupum Area Churches Fellowship tuang Youth Department ruina mei hei na kummei tuang the. Gay the, kummei tui tei aniu Ravguangc tuang latkaeng gaymei na tha, kumna aniu lungning kari dat khou. Sei tuang theme, Word, the Word become flesh twna kumna sa the. John chapter 1 tuang verse 14 kummei tuang latkaeng di the. Lat tei meicpumc chaguanhna zauzian khatni nchumhmei padikna aniu pang khou lungclou the. Aniu katuang hymdaihmei, kapu kana mpouh khatni katuang hymdaihmei how the, na. Ravguangc tuang latkaeng ruina kumna hylouna bammei tei aniu how e. John chapter 1 verse 14 tuang lat bam the mi tei. Kumna Romans chapter 8 verse 3 khou ni aniu zauc khou. Kumna sa e. Maansei suan tipui zaeng rui riakdanv rui ngam makmei tei Ravguangc rui talou the. Kamei rui kana mpouh kahak ta paapmei maansei kumhmei lulungc swna ndiu guangna, maansei khou naimei paap ta latzan swna khaeng kuaklou the, kumna sa e. Ravguangc tuang latkaeng e, sa kei kamei tuang puat bam kanei hei. Bammei guayna Ravguangc tuang latkaeng kathai thau mak khou duinana Ravguangc khou pumtan nei khou, kalum khou. Zauzian padikmei ningting kaipouc, suaihiam kaipouc, aniu lwmmei Ravguangc Poubauhmei, meic guay zauzian ta tingmik gaymei, nimik gaymei nang bak aniu khang tiilou the. Kadai swna, rik charuk chanei bu tangmei tuang Christmas tuang tingmik lau tuan gaymei, Poubauhmei nang rui tiila towlouna, nang zanc khou nzianmei, Kadinzat Phwamling members kaguayna khatni kapaeng kathangc rui guangmei nzianmei maansei nunc guay nang zanc khou, mei tuang hall tangc chui ruina talou bammei nang kathuan kakai khang kasiamhlou bammei tuang hall lungc khou hei gutna ding dungc padikna bam the Poubauhmei. Nang bang aniu tuang suaihiam la ni e. Nang bang aniu guay nang tuang chuzaenghmei ta la ni e. Nang bang aniu pumc khou sumei nuhmei hei gay datmei la ni e. Poubauhmei, nang suaihiam tei meic katuina khou tiilou khang, Poubauhmei, katuang katuang needs thei layna, kapumc kapumc khang kage naimei thei layna, Poubauhmei, nang tuang charynmei tuang taanv dai tei talouna, duina bam khwan sini nang bang aniu guay kaganv la thau nimei ganv khou, Pu Ravguangc tuang hymdaihmei tei lialou khang, suaihiamlou khang, ngamparymei Nazareth Jisu zanc khou hei e. Amen. John chapter 1, verse 14. Chapter 1, John chapter 1 hei aniu ruina kaguayna zauc e tei kamei tabui biak thangc lana kamei hi cho twbi ganv khou Genesis tuang account, creation ni, damc thaumei tuang creation account khou kamei tina related sw e. Tina kamei tei chamna ni tuang kazanmei the. Kumna aniu hei zauc nimei thu, latkaeng tei maansei pumc chaguan patmei, meic pumc chaguanna zauzian khatni nchumhmei padikna aniu pang khou lungclou the twmei tuang lat bam khou aniu nsei mata khat kumna zauc chamlou khou twna meic guayna khou kumna karian tuang the. Bible khou kumna zauc kei pi ganv khou hei aniu ruina Bible hei OT khatni NT, Old Testament khatni New Testament twna kanei nai e. Kanei naimei tuang book khou hei zauc kei pi ganv khou Old Testament tuang nai, katuang sinswmei tuang term nunc nai, New Testament tuang katuang sinswmei terms, katuang context thei layna, kabam kabam, katuang katuang kaganv thei layna sinswmei tuang lat bam kasa kumna nai e. English khou zauc pi ganv khou latkaeng twmei ti hei tabui hylou bo tw ganv khou logo twna kumna sa e, logos twna ni sa the. Logos twna, latkaeng samei ti hei logos twna kumna sa e. Mei tuang latkaeng ti hei New Testament khou zauc pi ganv khou kabam kanei, kakaeng kanei swna kumna sinsw e. Mei kiu tabui word twna kawmei tuang latkaeng ti hei New Testament khou hei kanei khai patna sinswlou e. Reymei swna tabui, number one khou logos swna kawmei the. Number two khou rhema, rhema tw bammei aniu chu khou e. Rhema tw bammei hei ni latkaeng nunc ta kumna sa e. Logo twmei hei ni latkaeng ta logo twna kumna samei tuang the. Mei tuang difference hei New Testament khou katina kumna katuang latkaeng kanei hei difference swlou e. Kummei li New Testament, Old Testament ganv khou thu latkaeng twmei hei kumna always latkaeng swna authority, ngam, power naimei ta tuang swna mei tuang tei kumna sinsw bam e. Kumna logo twmei na hei kumna nai bam e Old Testament ganv khou, kummei ki New Testament ganv khou hei New Testament book khou hei ruina rhema khatni logo twmei kanei hei kumna sinsw piprap rapna kumna tatmei ganv hei kumna nai the. Asei aniu ruina latkaeng hei rui maansei pumc chaguan pat the twmei khou aniu hylou bammei tuang lat bam khou sei aniu zauc pi ganv khou latkaeng twna samei tuang word, word twna kumna salou khou, English latkaeng the word tw bammei hei, mei tuang word hei English lat khou ruina Ruangmei khou han pat re thu ta latkaeng kumna sa the. Tau aniu ruina aniu tuang scripture reading, reader ruina pa kei kummei tei thaurey khou twmei ta kok thau kok siak khou twna kumna sa kan e. Mei hei ni kumna sa nina khwang e. Ramh khat sini mak bammei khou ruina nai pat nimei ganv khou twna sa pi lay khwang the, kok thau kok siak samei hei. Kumna New Testament khou aniu ruina zauc pi ganv khou rhema twna samei tuang latkaeng hei tabui ta sa bo twbi ganv khou baanchara ruina Mary daeng khou guang lana, Mary le, nang na mpouh, na mpouh nang khou na guam lana, nang na mpouh puan puni the. Hei baanchara nunc ruina Mary daeng khou guangna salou the. Saloumei ganv khou Mary ruina tabui latdaw bo, Mary ruina, ai thu Ravguangc bangcpui de, kumna nang rui samei tuang lat thei layna tu e. Nang rui samei tuang lat thei layna akhou patmei sw kandiu tu e. Lat twmei tei, mei tei rhema twna kaw the. Nang rui samei tuang lat thei layna akhou patmei sw kandiu o twna Mary ruina samei tuang latkaeng zat nunc, spoken words, Bumaengh Nthanmei rui dinc guangmei tuang latkaeng zat nunc tei rhema kumna sa. Mei hei directly Ravguangc ruina Man to man, maansei khat le maansei khat kachu makmei kummei tiki, ganv khou redirect swna, du guangna kakhwan swna patmei tuang latkaeng na tei rhema twna kumna sa the. Latkaeng twna sa datmei hei ruina kaneimei khou aniu zauc khou, latkaeng swna samei logo twna samei hei thu, katuang power naimei, karana khou tei ngam naimei, kahym naimei, logo twna samei latkaeng thu, kamei tei Ravguangc khou di the. Nai bammei puat tei kakhou tei kumna authority kumna nai rapmei, kapumc kahak khou tei ruina kum patmei tei logos twna kumna aniu rui ming sw the. Kum twna logos twmei tuang latkaeng hei thu, rhema twmei khang suang kathuk nai e twna ningtingmei nunc, Bible hymei nunc ruina kumna hyloumei tei nai the. Kum twna John chapter 1, John chapter 1 tuang latkaeng, John chapter 1 tuang latguay hei tabui cho twna aniu rui zauc tei bi ganv khou, mei khou hei John chapter 1 hei maansei khou lungc bammei maansei guay khang gaymei, Ravguangc tuang pary latkaeng duanclouna tiiguangmei latkaeng nunc the kumna sa e. John chapter 1 hei, mei hei, Luke chapter 4 verse 32 khou zauc khou aniu guay, Luke chapter 4 verse 32. Mei khou hei tabui sa bo, latkaeng hei Ravguangc kahak, Poubauhmei Jisu kahak ruina, kamei ruina samloumei tuang lat bammei khou tei how e. Luke chapter 4 verse 32 khou tei, mei khou hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina maansei meic kangdai khou nchamloumei tuang, pary racloumei tuang aniu ruina how the. Mi khou hei latthu khat khatna ruina, Poubauhmei Jisu ruina latkaeng kada nga le kina sa mak ge, kummei tiki, kalatkaeng kaguay tei ngam naimei tuang latkaeng sw kan e. Mary khou baanchara rui dang dincloumei tuang latkaeng ti ramh mak ge, mei za ti ramh mak ge. Kummei tiki, Ravguangc, Ravguangc khou bammei kamei, second person swna ni, Ravguangc Trinity kakhou nai bammei tuang lulungc khou tei second person swmei khat, power naimei tuang kakhou ruina, kamei ruina maansei nunc guay khou dincloumei tuang latkaeng bam tei aniu rui how e. Mei kumhmei tuang kapumc kahak khou ruina patmei tuang latkaeng nunc tei logo twna kumna katuang difference e, kumna aniu guay ruina how e. Kumna asei hei latkaeng ruina maansei pumc ziangrih patmei, ramh mak ge tei chaguan patmei twna samei tuang lat bam hei, katuang difference hei aniu guay ruina rhema khatni logo twna samei tuang word khatni rhema kanei tuang difference tei katinamei khou hei kumna ai salou re tuang the. Katuang difference hei rhema ruina, Ravguangc ruina tuang latkaeng tei dinc kadai guangna maansei khou lat swna kumna dinc. Kaneimei khou kapumc kahak khou ruina kalat katuang authority exercise sw patmei tuang latkaeng nunc hei taanv swna taanc patmei tei logo twna kumna, logos swna kumna aniu ruina thay bammei tuang lat bam. Katuang reference tei ni kumna, Luke chapter 4 verse 32, khatni Luke chapter 1 verse 38 mei tuang difference tei meic guayna thaylou re khou, kumna meic guayna khou kumna saloumei tuang e. Takei khou kabang zauc kei khou, logo twna kawmei tuang latkaeng, latkaeng twna samei, word twna samei tuang latkaeng, pumc ziangrih guangna chaguan pat the twmei tuang lat bam thu, kabang kei khou ai kumna salou puni de, mei karuh khou nai bammei tuang lat bam guay hei aniu thaylou chap khang kage nai re zaeng sa ni e. Word, logo twna samei tuang hei, John chapter 1 thei layna, thow ta refer sw bo, thow ta cho mei tuang latkaeng khou twna aniu zauc kei ti tei, Poubauhmei Jisu Khrista ti the, kumna sa e. Jisu ta refer sw the, Jisu ta referring swmei tuang the ni. Kamei hei message kaguay kiu, pary kaguay kiu, Poubauhmei Jisu Khrista khou lianlou tuang the, kumna sa e. Ravguangc tuang pary kaguay kiu Jisu khou lialou tuang the. Jisu hei latkaeng kiu the, twna kumna sa e. John chapter 1 tuang lat, Bible tuang text guay hei. Kumna mei tuang John chapter 1 hei, John chapter 1 hei aniu ruina zauc pi ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista hei pre-existed or pre-existent ni, kamei hei nai bammeipu kiu, thaurey khou Ravguangc swna nai bammei kiu, kamei hei ni nai bam tuang di the twmei kiu, John chapter 1 khou hei aniu guay ruina how e kumna sa e. Verse 1 ta aniu zauc pi ganv khou, o, kamei hei Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei twna kathumh rui akhat swmei Ravguangc khou kiu bam the twmei hei John chapter 1 ruina aniu lianlou tuang the kumna sa e. Kaneimei khou, meic damc thaumei tuang pary khou tei, maanseina damc thaumei tuang pary khou tei, maanseina damc thaumei pary khou tei Jisu Khrista mei khou tei kazauh the twmei lianlou tuang the kumna sa e. Kathumhmei khou, Jisu Khrista hei gaanhmei phungc guangmei piu, meipu kiu the twmei hei John chapter 1 khou lianlou ku tuang the. Sw bammei kaguay hei kahu thangc kamei guang puat mak khou, mbaanv kandih khou kamei ta guang puat mak khou nai bammei tuang pary tei aniu khou racloumei tuang text the twna kumna sa e John chapter 1 hei. Jisu puat mak khou puan nimei tuang pary guay tei raclou e. Jisu puat mak khou pary guay tei mei khou hei raclou e. Mei guayna thaylou khang John chapter 1 hei. Kumna mei tuang lat bam guay tei Jisu hei Ravguangc kaling kiu, katuang part, second person swna, kathumh ruina khat swmei khou tei kamei ni katuang important part sw bammei hei the twmei hei meic guayna thay the. Colossians chapter 1 verse 19, Colossians chapter 2 verse 9, John 14 verse 9, mei khou zauc kei bi ganv khou aniu rui how e. Mei kiu tabui cho? Ravguangc hei Bumaengh e twna sa e. Ravguangc, aniu lwm bammei Ravguangc hei Bumaengh e. Bumaengh samei hei aniu rui thay e. Aniu Bumaengh nai e twmei aniu rana thay de ki aniu Bumaengh ta how mak e. Aniu Bumaengh nai e twmei aniu ringc bam sana aniu Bumaengh aniu khou bam twna the twmei aniu rui thay e. Kummei tiki aniu Bumaengh lun aniu how khang ngam mak ge. Aniu Bumaengh ta aniu how mak ge, thay mak ge, kahi tow mak ge. Mei kumna Ravguangc hei nai e kummei tiki aniu mik rui how khang ngam makmei rui lungc khou spirit being, Bumaengh swna, aniu Bumaengh naimei kumna Ravguangc hei nai bam tuang. How ngam mak tuang aniu mik hei ruina, aniu tuang hei naked eyes hei ruina how ngam mak ge, kamei thu ngam naimei, ngam naimei twna aniu mik na rui how ngam mak ge. Kumna kamei ruina mbaanv kandih ti hei damclou rap khou ruina lungc guangmei maansei nunc guay khang kamei ruina nzianpui zaeng ruina mi maansei nunc guay ti hei kamei ruina katuang prophets nunc, kahu nunc, muhzwng nunc, amuh nunc khou Ravguangc hei gaymei Ravguangc e, nzianmei Ravguangc e, paap kuakloumei Ravguangc e, kanlou ngammei Ravguangc e twmei hei message hei tii guang bam the. Kummei tiki mik Ravguangc swna bam di khou thu, maansei nunc guay hei aniu mik rui how mak di khou thu, lwmmei hei gat the. Lwmmei hei gatna lungcna bam the. Lwmmei hei gatna lungc bam the. Kummei ganv khou aniu guay hei centuries after centuries, years and years ni lungc guangmei hei, decades and decades aniu lungc guang bam sini mei hei lwmloumei hei howmei ta lam lwm kumna lwmmei hei rav tipui zaeng ruina, mak tipui zaeng ruina sa khou mei hei kummei ti thu, maanseina mik rui how nuhmei lulungc khou atuang ramzian hei Mi mbaanv kandihmei nunc khang lialou mak ge ti ta nuh mak khe twmei hei Ravguangc kamei thay the. Kumna mei tuang hei lwnlung guatna, maansei sa guatna tiguang nimei tuang thiak hei sini, kandih tuang lwnlung tei zingbangc Prince rui laa kumna Ravguangc hei thay ngam pary rimei ti ka thu, Romans mei nunc ruina kandih sinna, kandih tei ranv swna bammei ganv khou, Romans mei nunc tuang sasuan bangc khou Jisu Khrista hei gang puanclou mak ge tw tei, nuh ni tuang ra mak ge twmei tei Ravguangc karana thay e twna sa tu kumna, kandih lwnlung tei meic ganv khou tei tabui swna lungc bam bo, Ravguangc kamei thay the, study sw the. Kummei ganv khou Greekmei kandih, Greekmei nunc ruina meic kandih ti hei kaganv khou tei lungcgay singkhiumei ramh mak ge tw tei, ramh guayna khou advance swna bu tap tapna lungc bammei mei pang sw bam khwan ni tu e meic ganv tei. Kummei ganv khou Ravguangc ruina Greekmei tuang lungning khou tei Ravguangc ruina mei Jisu Khrista maansei lwnlung khou tiilungc guang nimei hei mei khou tei sw e tw ta, kandih baihbaihmei guay ruina zei nuhmei tuang hei Greekmei nunc the twmei Ravguangc kamei thay lana, Greekmei tuang lwnlung khou hei tabui sw bo, number one aniu zauc khou, maansei tuang lungning kakhanhmei, maansei tuang ningting, ramh mak ge tw ta aniu tuang meic lungning, mei ti hei Greekmei nunc ruina word twna kakhan ni tei, word, latkaeng twmei tw ni, Greekmei nunc ruina logos na, aniu ruina taw logos na samei hei Greekmei tuang lung maansei nunc rui thu ningting, aniu khou naimei ningting, maansei baihmei ruina kakhan pa ngam makmei duak duduak patmei nunc tei logos na kumna sa tuang de. Maansei guay ruina swtaanc paloumei khou tei kumna aniu rui lay ruai bam namei tei sa mak ge kummei ki, maansei ganv khat ruina taanc pat makmei, maansei ganv khat ruina ning pat makmei tei karana ruina kakhan pat lana taanc pat reymei, sw pat reymei kummei nunc tei logos na Greekmei nunc ruina sa e tu e. Mi ganv khou hei, ganv khat khou rui pouna swmei tei rap makmei, karana pum khou ruina discover sw patmei sa khou ni, invent sw patmei sa khou, aniu thay gay kha. Kummei ganv khou hei Greekmei nunc ruina laalou khou tw ta, mei hei sw mak nuh mak khe twmei Poubauhmei Ravguangc kamei thay. Ravguangc hei kummei ti thu, Jisu Khrista twmei hei logos, word become flesh twmei tuang, karana khou ruina patmei, meic baihmei khou rui pat makmei swna, mei Jisu Khrista ti hei duc guang mak nuh mak khe twmei hei, Jisu ti hei Greekmei tuang mei khou lungning thiak khou tei, Jisu ti hei karana kumna sa luat patmei tuang thiak khou hei, ziangrih patmei tuang thiak khou tiguanglou tuang e twna kumna sa e. Kum twna mei guangmei hei, tisa guan patmei hei, tabui khang guang tuang cho twmei ganv khou, Ezekiel chapter 22 verse 26, Matthew chapter 23 verse 37, hei nunc tei zauc kai bi ganv khou aniu rui how e. Maansei nunc hei muhzwng nunc rui sing, amuh nunc rui sing, kandihmei maansei nunc, Israelmei twna sa lou khou, 12 tribes. Heikumhmei kaguay hei, Jisu ti hei, ramh mak ge tu tei Ravguangc ti hei, mik rui how tu mak tu thu, lwmlou mak tuang. Mei hei nthanmei Ravguangc e, mei hei gay makmei e, mei hei simei e twmei tei how tu mak tu thu, ramh saklou mak tuang. Kumna mei tuang pary kahak tei kumna aniu guay ruina zauc bi ganv khou, Luke chapter 20 verse 9 to 16 tei aniu ruina how e. Ganv khat pu hei, lau kaipouc hei, lau ruaimei khang, si, ramh khat khat lau tei kamei ruina san patlou the, san patlouna lau kaipouc tei kaganv kasaek kamei kabam baih thangc tat ni hei twna tat lana, kamei lau laa dat nimei tuang timing ganv khou tei, kana nunc ta duc guang the, lau tei zauh khang duc guangmei ganv khou, laupouc nunc tei ruina, laupouc, lau ruai bammei, rented farmers nunc ruina, laupouc kakaipouc na du guangmei tei kalun thay mana, mei na ta bairuai gatlou khou ta bairuai gat kummei. Kakaipouc na nunc lun thay mana, nthanmei lun thay mana, nchumhmei lun thay mana, Ravguangc lun thay mana, lungc kamei tuang pary tei Luke chapter 20 verse 9 to 16 khou hyloumei tei kumna, mbaanv kandih khou hei naina bammei ganv sw bam khwan e. Kakaipouc lun thay makna, kakamzian tei kalun thay makna, lungc bam gay ti thena, Ezekiel chapter 22 verse 26, Matthew chapter 23 verse 37 tei aniu zauc pui ganv khou, mei tuang lwnlung tei kumna aniu guay mbaanv kandih hei high priest nunc, Jisu Khrista gang puatloumei ganv khou tei kalunlung, ramh ge tu tei, prophets nunc, ramh ge tu high priest nunc, ramh ge tu tei tabui tabui sa khou cho, kummei maansei nunc guay tei, ramh ge tu tei maansei nunc, Israelmei maansei nunc guay hei Jisu, ramh ge tu tei Ravguangc lwnlung tei thay makna, kaniw ningmei khou na lungcna bammei tei how tipui zaeng khou na, o, mei hei maansei lwnlung khou tiguang mak e twmei tei Ravguangc ruina, kana pou, kalu khatnamei ta kamei ruina, nang paap zaeng, apaap zaeng, aniu lwnlung kalai khang, aniu tuang lwnlung tei tii kalailou khang kamei ruina, mbaanv kandih khou Ravguangc kahak kamei ruina, zanc, aniu zanc tei pumc kumna 100% human, 100% divine, simei gaymei, ryanramei, nungaimei kaguayna aniu phaan, aniu phaan mbaanv kandih khou aniu phaan phungclou khang, lwmloumei kaguay ruina ringc kandiu khang, mbaanv kandih khou kamei hei chaguan katuang the twmei hei, sei aniu guay Christmas aniu ngai bammei hei, mei tuang lam khou duinana kamei saloumei tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista gang puatmei hei, nang khang akhang kamei hei rana puatloumei tuang the. Logo twna kawmei tuang latkaeng, logos twna kawmei, logos sw kani, logo sa kani ni, LOGOS lou ni ni, LOGO na lou ni ni thay mak khe. Mei tuang latkaeng hei kanei Bible khou kumna sinswloumei nai e. New Testament ganv khou kadai swna kanei hei kumna sinsw the. Reymei swna logo khatni rhema kaneimei khou. Rhema twmei tuang latkaeng hei Ravguangc khou rui dinc guangmei, dinc kadai guangmei tuang latkaeng nunc, mei tei rhema twna kaw e. Logo twmei hei ruina, logos twmei hei ruina, karana nai bammei latkaeng, ngamv naimei tuang latkaeng, karana action tat patmei, taanc bammei ta logos na kumna saloumei tei, meic guayna ruina kumna how the, salou ta the. John chapter 10 verse 16, verse 28, khatni Colossians chapter 3 verse 11, mei aniu zauc pui ganv khou, mei tuang latkaeng guay hei samei hei, Jewsmei nunc khang, Jewsmei nunc khang na twna, kaganv khat khou, Old Testament ganv khou, Jisu Khrista, the Messiah twna samei hei, Jewsmei nunc kaniw khang na guang khang e twna kaniw tuang lungning khou ningna bam khwan e. Kummei tiki, asei thu, Jewsmei nunc khang na ramh mak khe, aniu Gentilemei nunc, tasangmei nunc nang aniu guay khang ni di the twmei hei Bible ruina aniu ta proof swlou the. Kummei zaeng khou ruina sei, Poubauhmei Jisu Khrista rana kamei maansei swna chaguan pa bammei hei thow khang cho twpui ganv khou nang aniu khang e twmei aniu thaylou khou. Ganv khat kai birthday khou aniu guay neihla duang khat e. Birthday khang ganglou o twpui ganv khou aniu neihla duang khat e. Sei ngai bammei hei chumna BYF nunc ruina ngai hall kasiamhlou pui zaeng khou ruina BYF nunc thei gangna neihla duang ta kho twna gang neihla duangmei tuang kum ngai sw rui khou. Jisu Khrista ziangri pana aniu maansei pumc swna gangna puatloumei ngai hei, mei tuang puatloumei tuang khum ngai hei thow khang puatlou tuang cho twbi ganv, nang khang akhang e kum sa. Birthday ganv khat kai rui kawlouna aniu guay mei tuang birthday tei take part swna neihla bammei mung khou tei, na neihla tamei ti thu, just kakai tuang ram neihla tei gangna neihla guang bammei tuang na the. Mei tuang birthday khou tei nang khang gaengmei tabui cho twna count sw kei bi ganv khou, gang neihla guangmei tei ram na ram gay pi mak kum de. Kummei tiki sei thu Poubauhmei Jisu Khrista nang khang akhang mbaanv kandih khou guang puatlou the twmei hei thu, laaloumei maansei guay khang e, guangmei maansei guay khang mei tuang damv gaymei tei naimei tuang the. Kamei hei nang kum ai kum temptation ni nthiammei paap ruina, kazat kazat ruina kati hei tempted sw de, nthiam de, thiam bou khang nang aniu ti khang suang hianna asei aniu khang puatloumei Poubauhmei Jisu Khrista ti hei test swpui tuang de, test swpui tuang de. Kummei tiki kamei paap khat sini sw mak ge twna sa. Paap lulungc khou guang puatlou kamei karana paap sw mak ge kummei tiki nang paap apaap tei kuaklou khang, nang paap apaap tei phungclou khang kamei guang tuang e twmei aniu thaylou khou Hebrew chapter 4 verse 15 khou ni kumna than de twna nai the. Kumna sa kamei kumna Romans chapter 8, Romans chapter 8 tuang verse 3 khou tei aniu ruina kahu, kahu tei nai palou ka the. Maansei suan tipui zaeng rui, riakdanv rui sw ngam makmei tei Ravguangc rui talou the. Kamei rui kana mpouh kahak ta paapmei maansei kummei lulungc swna ndiu guangna, maansei khou naimei paap ta latzan swna khaeng kuaklou the, maansei. Mei khang hei ruina, Poubauhmei Ravguangc, Poubauhmei Jisu Khrista aniu khang mbaanv kandih khou guang tuang e. Poubauhmei tuang pary hei, Jisu Khrista mbaanv kandih khou puatloumei tuang pary hei mpeyna chuna bammei ni nai the. Chu the. Kingtow tan tanna tingkum pung gang the. Thowkumhmei thu kingtow makna, Christian sw bam sini taluan khou ruina kingtow makna kabah laalou thay mak lungc bammei ni maansei azuh naina bammei the. Kummei guay ta aniu guay ruina kaniw khang aniu pumc, aniu taanv, aniu lulungc hei ruina message sw khou, ravdauhlou bam ti mak sini kaniw aniu lulungc ta how lana kalai guangmei nunc, kalai, ti kalai ngammei nunc tuang lulungc aniu sw khou twmei kumna sa ni e. Mei khat nai aniu bammei za anu mo, buat kumei lun thay mo kum sa. Buat kumei tuang taste khat si phangloumei tei election tu pat kei tan tan bam the tiki, mei khou tabui sw tina twbi ganv khou pat kei bammei lungc kha hei, ku lang lang namei pu khang tei kumna kalai patmei ganv pum hei cha ra, ra, ra bammei za de. Zay gang mumei khang ti, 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 tina, ti gangmei ganv khou ku mak, ku lang na pam ni thaymei na zay gang mumei hei. Kua, uncle gay khang ngam khang ti dat de. Uncle gay khang ngam khang payna diang na zay, zay gang mumei pu tan dat. Ku dat ka the, ku dat na, wai pra the. Zay gang mumei pu khang thau ti dat the, kai ti dat, prau rui ku tat dat ni. Kum gangmei khou hei, kamei, kakai hei khat sini buat kumei tuang taste phangloumei hei twna, Longmaimei na ruina samei tuang pary khat nai. Asei, Christian aniu swna swna, Jisu Khrista aniu khang gangna puatloumei tuang kabah hei ngai bam sini aniu katuang taste ta thay mak nga aniu ngai bam tuang cho. Zingbangc tei, donation ta kai bammei lungc khou ai observe swna kumna tuang e. 21, 22, 23, 24 zaeng padeih nai kei kamei tei, alau nunc thu hei tei Christmas ni the, alau nunc thu. Happy donation tei alau guay khang thu Christmas tw bammei khou mei khou tei luaimei ni the. Sei nzianmei, puipu swmei nunc ramh thayna aniu guay, gang bammei maansei nunc guay, Christmas ti hei, kaigaymei kai birthday khang na kumna aniu guay ningna, kaigaymei kai birthday naina kawlouna tatmei tuang lulungc na kumna, ngai hei, aniu ngai bam e tw ti thu. Katuang taste phang makmei ni, buat ku makmei, sai phau buat kumei tuang taste ai phang taw mak hei twna sa bammei pu tei le, bai thuy pw lak e twna kumna ning e. Ravguangc akhang ruina, ai alulungc kahaw, Ravguangc rui kahaw makmei lulungc khou ai lungc bam ti thina, sai hei, akhang gangna puanloumei tuang khum ngai kiu. Ai ni ramh khat khat, mei tuang khum ngai khou hei ruina, ai laatowna akhang ni, suaihiam laatowmei tuang khum ngai sw ni the twna, lungning khou ningna, kalingmei lungning tei ningna aniu guay, khum ngai hei ngai kaimei guay, suaihiam laa. Khum ngai Christmas hei, Christianmei nunc tuang lungning khou, puan than pumei ngai, puan than lumei ngai, alau nunc swmei guay, puan lai kathan laatowmei tuang, khatni puan lai kathan piu towmei tuang season, mei kumna na ningna bammei hei, mei hei aniu kum zut ta kani twmei tei, suai nimei tuang luan peyna nai e. Ganv khat pu rui na kumna racloumei pari khat nai de hei. Khum ngai ganv gang e twmei tei, puan than lulou tho, puan than lulou tho twmei hei, puan lai kathan kathan lulou tho twmei hei, tingkum pum sa gang ti thu, mei kara pey kiu Christian di the twna sa e. Khum ngai ganv gangmei si, puan lai kathan luloumei tuang complain hei kakai khou, kana nunc, akatow nunc guay rui na sa bammei tei chu ti thu, hei kara pey khou rui na thay mak khe, mei Jisu ni azuh puan bam khang cho twna ni. Mei Jisu ni azuh puan bam khang cho kamei puan ni se, puan lai kathan kathan na kumna lumei tuang hei, complain hei chu lian mak khe twna, za bam e twna ki. Christian di the kamei ni kummei tiki, mei kara pey tei kumna lung bammei ni aniu guay mak tuang mak ge nai khang e. Christianmei guay hei, katuang core meaning, katuang thukmei tuang Christmas tuang meaning ta thay makna, nchumhnamei tuang birthday celebrate swmei kumna, guay Christmas ti hei sw bam e tui ta, katuang taste lau kei kan the. Katuang dai dai kamei tuang, Poubauhmei Jisu Khrista tuang ramdai tei maan kei puni, cham kei puni. Chini hei mpeyna daihmei tuang puat, che, daihmei tuang, tu gaymei tuang, kamei pat keiloumei ganv khou mpeyna gaymei tuang khat de kamei tiki. Diabetes patient nunc thu white poison, poison twna samei tu kumna, kai hakmei puat bam sini, katuang kabam chana sinsw thay makna kumna sw kei bi ganv khou hei suaimei mpeyna how nuhmei tuang nai e. Christmas zanc khou kazat kazat kum pana sei hei kandih khou hei ta keina bam the. Christmas zanc khou business hei swna bam the. Christmas zanc khou syan guay dak kei lana zauh zang ganv, zauh ganv zangna tat bammei azuh nai bam the. Christmas zanc khou mpeyna aniu Christianmei nunc guay, khatni Christian na bammei nunc phau Christmas tei observe swmei nunc swna, kalun ti kasi keina bammei tuang lulungc khou hei, kaganv khou Christianmei nunc nang aniu guay, Jisu khou lwmloumei maansei nunc guay thu, mei tuang Christmas tuang kaba hei tabui cho twmei tei phu thuk guna lung khang e nai bam the, taw kan hei twmei hei, nzianmei maansei nunc guay khou mei tuang lat bam hei ai kariaklou ni bi tuang the. Kumna, sa kakumna, logos twna samei tuang latkaeng hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang the. Kamei hei nang aniu guay khang pary gay liangmei khou Jisu Khrista hei the kumna sa e. Kakhou kamei rui na pary ra dat mak sini, kataanv guay tei aniu, kalulungc tei aniu zauc tho tu e. How ngam the khou tei, mei tei message gay liangmei kiu the. Sei aniu rui na rav kadai pat datmei hei ruina message e twna aniu sa dat khang mak khe. John chapter 1 tei pa lana, aniu guay, Poubauhmei lulungc tei how lana, mei khou tei aniu khang message kamei hei Logos ni, kamei hei Ravguangc ki the. Jisu Khrista hei maansei swna chabuan patmei kiu kamei the. Kamei hei Rav kiu the. Kamei hei nzianmei kiu the. Kamei hei ringh bam kaipouc kiu the. Kamei hei ramh guayna kaipouc the. Kakhou lwmloumei guay ring puni the. Kamei hei gaanvmei e. Kamei hei saeng e. Kaguayna khou ta nai the. Message twmei kiu Poubauhmei Jisu Khrista the. Logos, latkaeng, zanc, chaguan patmei, maansei chaguan patmei twmei kiu Poubauhmei Jisu Khrista hei the. Kumna kahu nunc rui ni, aniu pupouc nunc rui ni, pum swna chaguan patmei, latkaeng rui pum swna chaguan patmei twmei hei kahu nunc rui Ravguangmei tuang latkaeng di the. Mala gangmei tuang, kahu nunc rui na Ravguangmei tuang latkaeng tei sei hei ni meic guayna khou kumna remind tiswlou dat ti tuang the. Jisu Khrista hei kalingmei latkaeng kiu kamei the. Kamei rap mak nga baihmei mak ge. Kamei rap mak nga kapu pam tat khang chaeng baihmei mak ge. Kamei rap mak nga zinghmei rav khou gaanvmei phungc guanglou ngammei mak ge. Kamei rap mak nga ringh bam tiilou nimei baihmei mak ge twmei aniu guay thaylou khou kumna sei aniu ngai kei bammei hei kalingmei tuang Christmas swna aniu ngai kei ngam khang aniu huayney khou kalulung champan chamgay kai rui na birthday ruai khat dap kaina lou bamna tatmei tuang lulung tei aniu ning rui khou. Kummei tiki sei Jisu Khrista ganv kuatmei hei apaap zaeng khou rui ding the, akhuay zaeng khou rui ding the. Ai alulung, ataanv ataanv khatni akheiliak ramchat khou rui Jisu Khrista guang tuang ning the. Ezekiel kahylou bammei tuang latkaeng tei kumna ai chumh tei mana ata tichumhlou khang Poubauhmei Ravguangc guang tuang ning the. Ai si bam tina ata tigaylou dat khang Poubauhmei Ravguangc guang tuang ning the twmei tei aniu guay thaylou. Jisu mei sw khou aniu rana tuang mei sw rui khou, Poubauhmei Jisu mei sw khou, Poubauhmei Jisu kumna aniu lung karam khou twmei hei nzianmei maansei nunc guay khou mei tuang lat bam hei katina kumna sa tau kummei tuang the. Tau thu aniu huayney samei ganv ta lang khou special swna tau hei Christmas tuang ravsuai nzianmei maansei nunc guay kaikhunc thangc rui na ai se Christmas khou tho ai kakum kalum ni e. Ravguangc khou ai kum e ai nei ni e. Ravguangc khou ai kum sa ni e. Ai Ravguangc khou kum kalum ni e twna ning khou kaikhunc thangc rui kalum khang twna ning guangmei azuh ai kum e. Meic guay tei aniu guay tau tho aniu kalum chap khang sw khou kumna aniu kaikhunc tuang ryanra guay phungc khalou ngammei guang puan the sei thu aniu khang gangna pualou bam the. Aniu hu khou, aniu rav khou bammei kamei aniu mik rui na thow mak ge kamei spirit being swna aniu rav khou bam e. Kumna tau hei aniu guay huayney khou meic guayna aniu tauna nunc guay khang, aniu pum khang, aniu rav khou, aniu kailuangc khou rav ta thay makmei maansei nunc guay khang, rav ta thayna lungmei tuang panty sw tu diu khang aniu meic guayna huayney khou, huayney kei kane tu ta khamliangmei ai khamhmei swlou kani the. Kalum khou. Tingsaeng Kaipouc, aniu Pu, aniu lwmmei Ravguangc, meic ku the Poubauhmei, nang zauzian gaymei nang rui aniu khang tiilou dana, mbaanv kandih khou Poubauhmei nang rui buk nganv swna loumei tuang kum gay gaymei tei nang bak aniu laa tow dana, nang zat khou aniu guang kaduaina, mei tuang nthanmei tuang hall lungc khou guang kaduai dana nang zat khou nang bak aniu guay kahawmei guay tina khou neilou the. Poubauhmei, aniu pumc khang, aniu kaikhunc khang kage naimei kaguay tei nai tang khou bam nuh e. Kummei ki Pu Ravguangc le, nang thay ngam pary rimei, how ngam pary rimei, ramh guayna ta syan gang bammei Pu e. Aniu khang kage naimei kaguay tei Poubauhmei nang rui tiilou tho. Nai tang nai gat makmei guay tei nang zauc keylouna, Poubauhmei, tinthuilou o. Nai tuan nai riloumei tuang nai tuang puni kuaklou tho. Nang zat khou meic guayna ruina nai kei kamei ta sualiangmei nang makmei rui phak e swna, ringhbam Kaipouc Nazaretmei Pu Jisu Khrista nthanmei zaeng khou meic guayna suaihiammei e. Nazaret Jisu zaeng khou rui. Amen. Athemei guayna neihla khou, aniu khang, aniu khuay guay kuaklou ngammei Ravguangc guang la puan the. Aniu khang, aniu phay, aniu phay bam, aniu bam zingna bammei tei tigalou ngammei Ravguangc se tu guang the. Aniu paap kuaklou ngammei Ravguangc se tu guang the twna aniu neihlana mapung phamei tuang Christmas swlou khou twmei tuang na bam the. Meic guayna khou kariaklouna bammei sini the. Ravguangc rui suaihiamloumei swloumei tho meic guayna khou. Thuanc ku the, Zianmei mi tuang pastor ruina theme tuang lungc khou sa suina salou the. Karuh khou ni Ravguangc tuang suaihiam naimei sw kaniw o, kumna mbu dana, diu diu kaniw tuang party ruina, lu gaymei, ani, lam suina lamloumei kaniw tuang party khang ta kan Ravguangc tuang suaihiam gayna naimei sw kaniw tho. Kumna tau thu, luaimei tuang kaganv guang the, kumna closing hymn suan makmei hu khou, kumna tau tuang service hei luaina tat kai nimei tuang kandun guay tei kumna sign down ni. Noon Singspiration Hour to be led by music committee. Time tei 11:40 AM to 2:30 PM. Christmas feast tei 2:30 PM. 25th December 2021 evening worship service, time 5 to 7:30 PM. Speaker tei kazanc sabiu mana sabana Gaithaukou Gangmei, former pastor. Leader tei Lungguangthailiu Gangmei, CCWS. Topic tei Jesus the Messiah, Matthew 2 tuang 3 to 5. Hymn of Praise, Hymndailu 111. Invocation and Scripture, Apou Swmei Gingamkamei, Executive. Special number, Sunday School, Sermon, Speaker. Hymn of Consecration, Hymndailu khou 113. Benediction tei Apou Swmei Angun Kamei, Evangelist. Mei tei tingzin tuang kandun guay the, kumna hei ta luai darana, Singspiration Hour, 7:30 to 10 PM, to be led by music committee. Mi guay hei asei mi tuang service luailouna tat kai nimei tuang program dun guay the. Kumna gay the, tau thu Hymn of Consecration khang tei Hymndailu khou 107. Hei ta nai tei meic guayna Ravguangc ta thuanc kuna thau dingna lu suan chamlou khou. Niw nei pa thangmei takmei lu. Kaipat phungna kaniw zuan guang. Singzang dui thuang lau pu kana. Gaanvsuangna ta zuan guang. He sringmei zingbangc gaanvsuangna. Guang riu gaanvmei gaanvsuangna. Nei kai biak niw ta zay louna. Gaanvsuimei khou zaylou o. Guang khat puan the Bethlehem khou. Kakhang kachak ai guang guang e. Ram ganv suangna. Guang riu gaanvmei ganv suangna. Rey kei biak niw ta zaylouna. Ganv suimei khou zaylou o. Nam gaymei munlui phungc guang e. Mi hei Ravguangc khang tat bam e. Meic guay thauna thuanna guayna. Kaipouna kalum o. He srinmei zingbangc ganv suangna. Guang riu gaanvmei ganv suangna. Nei kei biak niw ta zaylouna. Ganv suimei khou zaylou o. Gau hei thau maruai nkhumei. Zingmei guang nimei ta lian e. Ryanra zei keyna theilouna. Rav khou kumlou puni. He srinmei zingbangc ganv suangna. Guang riu gaanvmei ganv suangna. Nei kei biak niw ta zaylouna. Ganv suimei khou zaylou o. Zauclo kahym daina thau the. Guang le, Ravguangc le, rav kat puat. Hallelujah, hallelujah. Kang le ding suan na diu. He srinmei zingbangc ganv suangna. Guang riu gaanvmei ganv suangna. Nei kei biak niw ta zaylouna. Ganv suimei khou zaylou o. Meic guayna kabam kabam laalou pu. Kumna tau thu aniu meic guayna kalummei tuang kadang dala khang si diu khou. Reyliang mak khou, seikum 2021 tuang neihlamei tuang riak charuk na chanei pangmei tuang Christmas gayna zayloumei khang khatni mi tuang program hei Ravguangc khou nsinlouna kahouna rapna mi tuang lauthuan tuang tanduan gayna zayloumei khang ta kumna phun kumei tuang ravsuai tei reyliang mak khou kalum khou. Kaneimei khou ruina prayer request hei tii guanglouna bam e, mi kiu thu, Mister Kagungai Gangmei, son of Namdai, Namdai Pau Gangmei, tingkum ruhna charuk pangmei tuang, neihlamei tuang birthday khang kalumlou o, twna tii guanglouna bam e. Prayer offering ni bang daina tiilouna bam e. Kumna service hei luai kani ta tei birthday kai la na. Mithai pu kaimei chamlalouna bam e. Kumna mi khang ai. Tingkum ruhna charuk pangmei Kagungai Thai zang ni tum ne nu. Son of Namdai Pau Gangmei. Mi tuang Christmas, 26, 27, May 31st, January date 1, mi tuang program, mi tuang Christian Mega Faith ruina mi ta observe swna bam mi tuang duan guay khang hei, kailuang khou, aniu tang aniu pung khou, aniu kai khou, katuakmei khou, aniu lou mak khou, ai, aniu tuang program duan guay khou, zay kai ngam khang, aniu ta thui kai ngam khang, kalumlou khou, kaliang khou tei, hei tuang guay hei kalum kai tang kani tei, benediction de thu, apou swmei, apou Dingguanmei, amen la, tei la, tuang tan duan hei loimei sw puni, kumna reyliang mak khou, kumna saliang yang tei lou da ni, phun kumei tuang ravsuai, Christmas, gayna zayloumei, lauthuan kahouna, taw nganvna, gayna zayloumei khang ta kumna phun kumei tuang ravsuai ta kalum khou, kaneimei khou ruina, Kagungai Gangmei, kamei, tingkum ruhna charuk birthday gayna zayloumei khang, prayer offering ni bang daina tiilouna bam e, khatni ni, mithai, chamlou khang tiilouna bam e, guay khang hei, kumna kaneimei khou kalum khou, Christmas, Zan ta ma mang kai tan he. Chingba. Gan bap ta ngan thu. Ei thei. Aiya. Kuang lap lap lap. Ei thei ni pala. O sim ding thi cho. Sei ni namei guay zan the. Stick tai ni de. Oi, sana. Many area le. To the accident things. Thank you, thank you. Khang gu thu kathan siang ni de. Gan sin mi na nang hei ya. Ui. Ngan thu, ngan thu. Karai de na. Nia, tau man mei no, nam ma de ni da, tio. Tau man mei na de de. Kai gang mei rang thu, tau ma ding ra. Piang the service. Merry Christmas. Hau, mi sa ka da. Hau, mi sa. Zan ka bung kum. Music committee. Kai ta. Kai ta. Dang. Model village. Original ni. Khou ta kum bam bam mi za ti bam mi tho. Kuang gang mi tu. Khou ta. Suan ram. Pau kum tu suan ram bam tu ni. Sin ti sa, nia. Hello, check. Mi tuang mic khou rui na, alau nunc Sunday school alau nunc guay tei, beginners tei primary, class kanei tei, aniu gathering khou mui khou, lamei tuang, talou nimei tei, church nunc khou gulou khang zan guay e. Aniu pui nunc guay tei ni, alau nunc guay ta, aniu guanglou khang,